Hello guys, norok jotono lamsogo ani YouTube channel o, hwnkhe ang tini twma khaimani naiwi tong, norok bo nuklahana. Ang khe tini anaros rok mwkhwi khainai, anaros rok de hwn, anaros rok de hwn, ang hwnmani rok aswk rwng. Hwnkhe chini oro anaros rok bagan rok tongo ta, kisa misa nok rok kaijak, hwnkhe haini bagwino moso rok khai chajak, hele akorni chajak, song rok bai hai phano akai soklaha twma hwnmale. Tabuk le kwbra mankha bo haini bagwi waisa mwkhwi rok chajakya kho, hwnkhe ba mwkhwi chalaisa he ang mwkhwi songwi tongo, hwnkhe nai tongdi. Kok sanai, ang twmani bagwi daily vlog khaimaliya, bui joto comment rogo swngo kisa misa. Hwnkhe omo vlog khaibo je ang chengphuru bani khaio, hwnkhe ang pura khasalaha, aswk khe khasalaha, aswk khe ma kalaha, ang samaliya aswk khe. Hwnkhe waisa din no omo ang sabrwngno, sabrwng hwnmalaha, ang phone nainaiha hwnkhe charge yowi phone nanaibo ta, twma hwnmale iPhone charge choryama, haini bagwino charge yowi mobile naiya ta, abo se short na nango, hwnkhe bo short nangmani bagwi ani yak keplewi thang. Kao nanglaha hwnkhe ba pura khe ses wngpailaha, hwnkhe tur khe rwjaklaha hwnkhe ba ang waini waithasa omo hai khe wnglaha, haiphano kukhur tungya, kukhur twrwngya ta, haiphano tabuk le hai bobo soichuk manliya ka, hor kokhlaijak twrwng hwnkhe ba ang pai thanglaha, hwnkhe omo khe ani phone ya, ani logeni phone. Bo bai ang tabuk vlog khaiwi tongo. Hwnkhe omono 7 month kho sita, hwnkhe tei 4 month warranty bo tongkho. Hwnkhe norok na muchuklaha hwnkhe norok na contact bo khlai mango. Hwnkhe bisi kok kwbang salaliya. Ang phone namaya sak, ang omo tabuk ang vlog khai tongmani, bo bai ang vlog khai tongnai, hwnkhe ang mobile nalaha, hwnkhe ang phone kwtal nalaha, hwnkhe ang vlog bo khainai, norokno bo phunuknai. Hwnkhe tabuk o phone baino nailai tonglaigrano, hwnkhe yang hwnkhe omo khe laptop, tabuk chwng chini khwijak o jaga phiyogwi wng tongkha kok nailaigrano, hakhe bwtwi rok rwui khai ang oro khai rok thok kha phunuknai, tabuk first time ang khaiwi tongo, haiphano ang khaimani rwngya. Amo amano call khaiwi swnglaha, bahai bahai khe ma khai, hwnkhe ama salaha ano mohai khe khaidi, hwnkhe boni recipe. Hwnkhe omo khe khwini bata, omo laisinai, hwnkhe yang khe bazar wng tonglaha, bazar ser tonglaha de hwnsinai. Rwui ang aro mwkhwi chai pilaha ta tei mungsa khaiwa nangya, norok bo khai chalaidi. Oro anaros rok tonglaha hwnkhe tei paiwi bo khaima o belai kothok, kisa chini rok bo rwdi. Haiphano norokno botrokno rwui phunukmaliya, twma hwnmale yak kaisa bai si thung video chak chuani hwnkhe ba khaimaliya. Hwnkhe toni guys. Hwnkhe tabuk khe twi rwlai kisa khasrai bo tonglaha hwnkhe ba. Hwnkhe abo twi rwui kisa kotor rwui oro kisa ang chujak bo hwnkhe bono kholobwi kotor rwui awa rwlaini. Hwnkhe tabuk khe kwdwng re kholomani hwnkhe bo kaham khe kutung tonglaha, hwnkhe tabuk khe chwng rohorwi ang oro rosasinai, hwnkhe bo tei kisa kutung tongra langsithang. Kaham khe kutung tongra langsithang, boni pore chwng awa kisa male mwkhwi o hwnkhe awa chwng wani nang kwta male bo nango hwnkhe ba bwtwi omo awa kisa khe hului rwlainai, hwnkhe srasa kutung tongra langsithang, hwnkhe boni pore chwng rwlaisinai ta. Hwnkhe naiwi tongdi je paiya sak ani vlog no, hwnkhe teibo kaham kaham khe chama rok nungma rok nai kwrwngwi tongdi ta ani vlog bai. Hwnkhe bono tei kisa kutuk rwlaigrano, kaham khe tei kisa kutuk rwui awa rosinai ta song rok chanaiwi chini rok chanaiwi, hwnkhe norok bo khaiwi phaidi. Belai omo khe awa, omono chwng rwlainai moto twi phuru bwswk bangkukno hana, eboni kisa khe roi ma rwlaisinai ta. Molo ha video khaimani se pok pailaha, tei kutuk tongphuru awa rok rwphuru ta, hwnkhe chwng omo mungwi khaiwi gana hai hi. Hwnkhe glass o nungnani bagwi, chawani bagwi mango juice hai chwng tongsi. Hwnkhe tabuk khe chwng video naitwtwi omono nunglai sinai. Video rw sidi thandi. phunukgrana. Bahai wngkha norokno sanai do. Thokla hande. Kwtwi hande. Kwbwi thok ha. Thok ha. Kwbwi ang tini first time se khaio. Hakhe dos kwrwng. Khe ang nung naigra. Omo khe ani. Kotongmani. Kotongma se hi hai song tongkha tabuk kari dorong khe ba. Sai tong bokha anasro ro. Anasro thogo. Oh, thank you hwnde. Thank you. Charwmani bagwi hwnde. Charwmani. Yang film choli tongo. Kisa nang lai grana. Kama le be fisna. Tata, bye bye.